السلام عليكم. الفيديو هذا خاص بال deuxième année sciences على trigonométrie. معكم مسيو عز الدين. باش نحاولوا نفسروا quelques parties. أول حاجة نشوفوا ال plan تاع ال partie الأولانية باش نتعرفوا على définition. On va faire un petit rappel sur la sinus, cosinus, tangente, cotangente. وفي ال deuxième année باش تعرفوا على définition تاع demi-cercle trigonométrique وبالطبيعة ال repérage d'un point, quelques angles remarquables من zéro حتى ل pi. هذه بالنسبة لل deuxième partie. La troisième partie, on va faire les quelques relations métriques, l'encadrement تاع sinus وال cosinus, relation entre cos و sin, les angles complémentaires, supplémentaires, avec quelques relations قريناهم في ال première باش نعاودوهم، اللي هما بين ال cosinus وال tangente وال sinus وال cotangente. باهي، اول حاجه نبدو بها، باش نبدو on va faire un petit rappel. On considère un triangle rectangle A, B, C, rectangle en A. Ben, l'alpha ou l'angle ABC. La distance BC représente l'hypoténuse, c'est-à-dire الوتر. بالنسبة لل distance AB اللي هي côté adjacent, adjacent على شكون؟ على l'angle ABC اللي هو l'angle alpha. بالنسبة لل distance AC اللي هي côté opposé à l'angle alpha. On a par définition cosinus alpha, c'est le côté adjacent à alpha sur l'hypoténuse. Donc, في l'exemple نتاعنا لهنا مش تعطينا c'est la distance AB sur la distance BC. باهي، لهنا نعمل un petit rappel sur le sinus. هو par définition le côté opposé à alpha sur l'hypoténuse. في l'exemple نتاعنا في triangle rectangle A, donc côté opposé هو la distance AC sur la distance BC. كيف كيف نعملو un rappel sur tangente اللي هو côté opposé à alpha sur le côté adjacent à alpha, c'est-à-dire le côté opposé اللي مش تعطينا distance AC sur la distance AB. Donc لهنا باش تعطينا AC sur la distance AB. بالنسبة لل cotangente هو عكس tangente, donc c'est-à-dire l'adjacent على l'opposé, c'est-à-dire 1 sur tangente alpha, donc la distance AB sur la distance AC. باهي، تو باش نتعرفوا على في ال partie هذه على demi-cercle trigonométrique وال repérage d'un point. باهي، أول حاجة مش تراسو un repère orthonormé demi-cercle, ال rayon تاعنا égal à 1. Repère orthonormé, c'est-à-dire orthogonal normé, donc la distance OI égale à la distance OJ, و la droite OI il est perpendiculaire à la droite OJ. Donc في les données نتاعنا on considère قلنا OI O OI OJ, c'est un repère orthonormé. C هو demi-cercle de centre O et de rayon R égale à 1. Ben, on va placer un point quelconque M sur le demi-cercle appartient à C. نعملو la projection orthogonale sur OI نسموه le point P, la projection orthogonale sur OJ نسموه le point J. Ben, demi-droite OM fait un angle avec OI اللي هو alpha, donc l'angle IOM égale à alpha radian. Ben, l'objectif نتاع ال partie هذه c'est de déterminer les coordonnées du point M en fonction de alpha. يعني نشوفوا ال coordonnées نتاعنا اش مش تجينا en fonction de alpha. Donc coordonnées du point M en fonction de alpha. ال rappel اللي خدمناه بكري مش نحاول نطبقوه تو. عندنا triangle OPM, c'est un triangle rectangle en P وال POM égale à l'angle alpha. Donc cosinus alpha, le côté adjacent اللي هي distance OP sur l'hypoténuse distance OM. Or OM égale à 1 puisque le rayon تاع demi-cercle, donc باش تعطينا distance OP d'une part. D'autre part, ال sinus باش تعطينا distance MP sur la distance OM. ال OM كالعادة égale à 1, donc لهنا sinus باش تعطينا distance MP وال distance MP هي نفسها ال OH car. ال OPMH c'est un rectangle. Or, le point M, ال coordonnées نتاعو هو la distance OP و distance OH. نعوض ال OP بال valeur نتاعها وال OH بال valeur نتاعها, donc on va obtenir ال M de coordonnées cosinus alpha sinus alpha. تو باش نشوفوا ال tangente وال cotangente. نعاودوا نفس الرسم, repère orthonormé, demi-cercle, نماركو le point M, نعملوا لها ال projection orthogonale sur l'axe OI و projetée orthogonale sur l'axe OJ. هذاك ال point P وهذا ال point H. باهي, نتراسو demi-droite OM. La perpendiculaire munie de I à OI coupe la demi-droite OM en un point K. Donc لهنا on va appliquer le théorème de Thalès dans le triangle. On va appliquer le théorème de Thalès dans le triangle O, I, K. Donc, on aura la distance OP sur la distance OI égale la distance OM sur la distance OK égale la distance MP sur la distance IK. Donc, nous le premier rapport, le deuxième rapport. Donc, on va obtenir la distance IK égale OI fois MP sur la distance OP. Or, la distance OI égale 1 puisque le rayon est demi-cercle. Donc, on va obtenir MP sur la distance OP. Or, MP est égal à OH sur OP. نعوض بال OH بال valeur نتاعها وال OP كيف كيف. On va obtenir sin alpha sur cos alpha اللي هي tangente alpha. Donc, distance IK égale à tangente alpha كما موجود في الرسم. باهي، تو نتراسي la droite passant par J et perpendiculaire à OJ qui coupe la demi-droite OM en un point L. باهي، كيف كيف لهنا باش نخدم نطبق théorème de Thalès dans le triangle OJL. Donc on aura OH sur OJ égale OM sur OL égale HM sur JL. كيف كيف ال premier و troisième rapport نتحصلوا على, donc on va obtenir la distance JL égale à OJ fois HM sur la distance OH. OJ est égal à 1, هي ال rayon تاع demi-cercle, donc HM sur OH. Or le HM égale à OP sur OH, donc لهنا باش تعطينا ال cosinus alpha sur sin alpha اللي هو par définition ال cotangente alpha. Donc نتراسي la distance JL باش تعطينا cotangente alpha. Donc نتعدوا لل deuxième partie اللي هما les angles remarquables, quelques angles remarquables. به بالنسبة لهنا بال demi-cercle, les angles remarquables اللي عندنا 0, pi sur 6, pi sur 4, pi sur 3 وال pi sur 2. باهي، عندنا كيف كيف les angles اللي هما 2 pi sur 3, 3 pi sur 4, 5 pi sur 6 و l'angle pi. اذا عرفنا في الربع cercle، يعني من 0 ل pi sur 2, donc نجم نطلع 2 pi sur 3, 3 pi sur 4, 5 pi sur 6 اللي هما les angles supplémentaires نتاع ال pi sur 3, pi sur 4, pi sur 6 اللي هم باش نفسرهم في ال partie الثالثه. باهي، بالنسبه للتابلو ساهل برشا باش تخدموه، باش ترتب les angles من الصغير للكبير، تحط التابلو نتاع ال sin الاول نتاع ال cosinus الثاني، تعمل 1 2 3، من بعد 3 2 1، نباسي لل racine، ومن بعد نقسم sur 2. هذه méthode سهله تعرفوها من ال première année. Donc في ال tableau ال mauve هذا، donc نجم نطلع ال tangente ونجم نطلع cotangente, puisque tangente هي sin على ال cos وال cos على ال sin. هذوما les formules à apprendre و facile باش نجم نطلعهم. باهي، ثم méthode واحده اخرى اللي هي باليدين، نجم نطلع بهم les angles من 0 ل pi sur 2، نرتبهم من الصغير للكبير: ال 0, pi sur 6, pi sur 4, pi sur 3 وال pi sur 2. ال cosinus مش يعطينا هو ال nombre des doigts au-dessus، يعني اللي فوق l'angle اللي حاجتك بيه، sur 2. وبالنسبه لل sinus هو ال nombre des doigts au-dessous de alpha بالطبيعه sur 2، اللي تحت l'angle اللي حاجتك بيه. وبالطبيعه tangente مش تعمل sin على ال cos وال cos على ال sin. Donc لهنا نكملوا, on va faire un exemple ولا deux exemples. بالنسبه لل cosinus تاع l'angle alpha. نجي نشوف فوق l'alpha عندنا 3 angles, 1, 2 et 3. Donc باش نعمل racine de 3 ونقسم sur 2. كان نعمل vérification تنلقى روحي صحيح. بالنسبه لل sinus كيف كيف باش ناخذ نفس l'angle. تحت ال pi sur 6 عندنا angle واحد, donc racine de 1 sur 2, donc باش تعطينا un demi. ال troisième partie نشوفو quelques relations trigonométriques. اول relation déjà نعرفوها من نعملوها من ال première année، لكن الاضافه السنه زدناها في l'angle 0 pi. ال cos carré plus sin carré est égal à 1, quel que soit x appartient à l'intervalle 0 pi. فهذه à prendre سهل برشا. عندنا l'encadrement تو نتاع ال cosinus حتى كان نلاحظ demi-cercle compris entre moins 1 وال 1. بالنسبه لل sinus اللي compris entre 0 et 1, quel que soit x appartient بالطبيعه à l'intervalle 0 0 pi. ال partie الثالثة, les angles complémentaires et les angles supplémentaires. لهنا باش نفسر لكم بال schéma خير خاطر باش نفهموها أكثر. On va tracer la demi-droite, le demi-cercle, نتراسي l'angle x, l'angle pi sur 2 moins x. هذيك x، هذه pi sur 2 moins x. نعمل les projetés orthogonaux sur l'axe OI و l'axe OJ. عندنا ذاك l'angle ما بين 0 و pi sur 2. ال quantité, cette distance اللي هي représente le cosinus x et cette distance représente le sinus pi sur 2 moins x اللي هما نلاحظوا sont égaux. ال distance en rouge représente ال cosinus نتاع pi sur 2 moins x اللي هي égale distance الثانية اللي هي sinus x. Donc لهنا باش تحصل على des formules اللي هما les angles complémentaires, sinus de l'un égale cos de l'autre. Donc لهنا cosinus pi sur 2 moins x égale à sinus x وال sinus pi sur 2 moins x égale à cosinus x. من هذوما الزوز نجم نطلع tangente سهلة برشا اللي هي tangente pi sur 2 moins x باش تعطينا cotangente x et cotangente pi sur 2 moins x باش تعطينا هي tangente x. هذوما كيف كيف à prendre ساهل برشا. باهي توا نتعدو les angles supplémentaires. On va tracer demi-cercle، نتراسو l'angle x، هذاك représente l'angle pi moins x supplémentaire بتاعو اللي هي ال somme تاعهم هذيك ال projetés orthogonaux. باهي ال distance هذه يشتركوا فيها هي نفسها sinus x وهي نفسها ال sinus pi moins x. بالنسبة لل distance en mauve هذه تعطينا ال cosinus x، لكن اللي مقابلتها باش تعطينا moins cosinus pi moins x puisque الموجودة في ال partie négative. Donc لهنا on va obtenir les formules suivantes اللي هما cosinus pi moins x égale moins cosinus x، نضرب signe moins من ومن. بالنسبة ل sinus pi moins x هي نفس ال sinus x. بالطبيعة نجم تحصل على tangente pi moins x وال cotangente. Donc ال tangente باش تعطينا pi moins x هي moins tangente x et cotangente pi moins x égale moins cotangente x. كيف كيف les formules à apprendre. مازالوا quelques relations ما بين ال tangente وال cosinus وما بين cotangente وال sinus. 1 plus tangente carré égale 1 sur cos carré، لكن رد بالي ال x appartient 0 pi privé de pi sur 2 خاطر ما نجمش نقسم على 0 puisque cos pi sur 2 égale 0. كيف كيف la formule الثانية 1 plus cotangente carré égale 1 sur sin carré. نرد بالي كيف كيف quel que soit x appartient à l'ouvert 0 pi. علاش نحينا 0 pi? Puisque sinus 0 égale 0, sinus pi égale 0, donc ما نجمش نقسم على 0. Les preuves, c'est très très simple. لهنا عندنا الاولانيه 1 plus tangente carré égale 1 plus sin carré sur cos carré. On va rendre le même dénominateur واحد مقامات بالطبيعة ال x différent de pi sur 2 باش نتحصل على cos carré x plus sin carré x, le tout sur cos carré. Numérateur نعرفوه égal à 1, donc on va obtenir la formule 1 sur cos carré x. بالنسبة لل formule الثانية 1 plus cotangente carré, ال même démarche. لهنا باش ال cotangente باش تعطينا cos carré sur sin carré واحد مقامات بالطبيعة ال x différent de 0, différent de pi. Donc, on va obtenir sin carré plus cos carré, le tout sur sin au carré. Donc, on va obtenir 1 sur sin au carré. Donc هذه la fin de la première partie. ان شاء الله في ال partie الثانيه نشرحوا فيها loi sinus وال Cauchy و les relations métriques، كل شيء كل شيء. ان شاء الله يكون التفسير واضح، وفي فيديو قادم ان شاء الله.